Saidina Mu'adz bin Jabal pernah neulakée naseuhat bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan katanya, "Ya Rasulullah, ausini." Wahai baginda Nabi, neutulông bri wasiat keupada lôn. Neubri peusan keu lôn bacut. Peue nyang meusti lôn peubuet supaya ngat seulamat lôn donya dan akhirat. Di antara naseuhat Rasulullah keupada Mu'adz bin Jabal, neupeugah lé Nabi, "Wa'budullah ka'annaka tarahu." Wahai Mu'adz, peusan lôn bak droeneuh, beuribadatlah keupada Allah seolah-olah droeneuh neukalon Allah. Nah, teuma sambungan daripada hadis nyan bak matan nyang laén, "Fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Teukeudi meunyoe gata hana deuh takalon Allah, beutayakin lé gata, wahai Mu'adz, Allah Taala deuh neukalon gata. Oleh nyan lom neupeugah lé Rasulullah, "Wa adda nafsaka fil mauta." Tahetong diri gata, wahai Mu'adz, supaya gata ngat seulamat. Bawalah jiwamu fil mauta. Nah, artinya, bilangkan olehmu, hetongkan olehmu, wahai Mu'adz, hetongkan akan nafsumu di dalam bilangan orang-orang yang telah mati. Taudeb lé gata dalam donya, tapi pikeran gata bék inoe lam donya. Tajak-jak lé gata inoe lam donya, tapi beutaingat lé gata peurjalanan gata nyang seubeunarnya nyan kheueh ho nyang ka geujak ureuëng meuninggai. Makna jih udeb lé gata lagée udeb gob, tapi nyang taseutôt lé gata bék ureuëng udeb, taseutôtlah ureuëng-ureuëng nyang ka meuninggai. Nyan peusan keuseulamatan. Peubuet lagée gob peubuet dalam donya, jak lagée gob jak dalam donya, pajoh lagée gob pajoh dalam donya. Oleh nyan, bekerjalah sebagaimana orang yang bekerja dalam dunia, tetapi, tetapi ikutilah, ikuti olehmu orang-orang yang telah meninggalkan dunia. Nyan seulamat tanyoe meunan. Nah, tanyoe han geubi seutôt ureuëng nyang teungoh jak-jak lam donya nyoe. Meunyoe taseutôt ureuëng jak-jak lam donya nyoe, maté ureuëng nyan hana teuho jak lé tanyoe. Tabeudôh geutanyoe taseutôt po jih, taseutôt beudôh ureuëng jih, seutôt ureuëng laén lom. Maka lheueh buet meuninggai ureuëng nyan ho taneuk jak. Ka payah tadong, payah tamita ureuëng laén. Teuma nyang beutôi pakriban cit, jak lagée jak gob, udeb lagée udeb gob, mita raseuki geutanyoe lagée gob mita raseuki, tapi nyang peureulée lé geutanyoe ingat, nyang seubeuna-beuna ingat, ikutilah jejak-jejak ureuëng nyang ka meuninggai. Nyan meunyoe lagée nyan cara taseumiké, lagée nyan cara tamudeb, lagée nyan cara lé geutanyoe tapeugét peusiapan, pasti tanyoe seulamat. Peue makna geuyue ingat, geuyue ikot ureuëng nyang ka maté? Tajak barangkaho tanyoe teutap lam poh jeurat. Dalam liang lahat nyang inan akan taéh seulama-lamanya. Man nyang peureulée taikot bak ureuëng nyang ka meuninggai nyan peue? Tacinyieng lé geutanyoe ureuëng nyang ka meuninggai nyan peue teuma na geuba. Kiban peurjalanan ureuëng nyang ka geuteubiet lam donya nyoe nyang geutamong dalam alam barzakh. Le that macam. Na ureuëng até meuninggai geugét that jai, trok ureuëng bagai nyan geujak meudoa. Peue teuma geupeubuet teuma ureuëng nyan rot masa udeb, nyan ka lagée buet nyang taeu lé geutanyoe. Na ureuëng até meuninggai geuh bék lé tapeugah gob cara ma geuh han ijak. Nah, pakon meunan keujadian? Nah, hai lagée piasan nyang ka geupeubuet dalam donya. Nah, artinya geuyue mé beukal lé geutanyoe kon beukal donya, beukal nyang tamita di sinoe kon untuk donya, tapi Beukal nyang akan geutanyoe mé keudeh u alam barzakh. Nah, dudoe neukheun lé Rasulullah, "Wa in syi'ta," dan apabila gata beukeuheundaki, wahai Mu'az, naseuhat nyang leubeh daripada nyang ka lheueh lôn peugah. Nyang peurtama, beuribadahlah keupada Allah seolah-olah gata kalon Allah. Nyang keudua, hetong jiwamu, bawa dirimu itu bersama orang-orang yang telah meninggalkan dunia. Dan apabila engkau mengkehendaki akan bahwa aku beritahu akan engkau dengan barang yang dianya barang lebih bermanfaat bagi engkau daripada nyoe, daripada nyang ka lheueh lôn peugah nyoe, ha, mandum leubeh gét daripada ata nyang na dalam donya nyoe. Peue treuk nyan, ya Rasulullah? Wa asyara biyadihi ila lisanihi, mengisyarat ianya Nabi kepada lidahnya. Meunyoe peureulée gata, wahai Mu'az, nyang leubeh gét daripada nyang lôn peugah nyoe, ha, jaga lé gata lidah gata. Ha, peuseulamat lé gata akan lidah gata. Artinya, jangan berbicara yang membawai kepada mudarat diri gata dunia dan akhirat. Nah. Wa an Sadiq radhiyallahu an, annahu kana yadhi'u hajaran fi faihi yamna'u biha minal kalami wa kana yasyiru ila lisanihi wa yaqulu hadza auradanil mawarid. Dan setengah daripada riwayat daripada Saidina Abi Bakar Siddiq, di antara nasihat ataupun pelajaran nyang ka lheueh neupeugah lé ureuëng-ureuëng nyang awai, nyang neukalon lé ureuëng-ureuëng awai keuhidupan ataupun nyang neulakukan lé Saidina Abi Bakar Siddiq radhiyallahu an, bahwasanya adalah ia menaruh akan batu di dalam mulutnya. Nyoe hayeue lom. Jadi, meunyoe Saidina Mu'az neulakée naseuhat bak Rasulullah, dudoe Nabi neupeugah naseuhat paleng inti, "Wahai Mu'az, jaga lidah gata. Meunyoe lidah gata ka seulamat, pasti laén akan seulamat." Sabab dasar binasa bak lidah. Nah, bak peugah-peugah, bak galak-galak peugah, gadôh amai ubé nyang ka ubé na dum gadôh. Nah, óh lheueh nyan tudoh ngon meumasalah lom hal-hal nyang laén. Ka teujadi fitnah, ka meunoe, ka meudeh, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Nah, jadi na ureuëng kalon. Nah, na ureuëng kalon jameun geuriwayat daripada kehidupan nyang sering dilakukan oleh Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq, nah, sahabat Rasulullah. Nah, ayah daripada Siti Aisyah, putra nyang neupeubuet lé Abu Bakar watée mantong udeb. Di antara cara Abu Bakar menjaga lidah semasa hidupnya, bahwa adalah ianya Abu Bakar yadha'u hajran, meletak ianya Abu Bakar akan batu fi faihi, di dalam mulutnya. Neukaboh meuneubeutai. Nah, nyan Abu Bakar nyang sering ureuëng kalon, óh watée hari-hari nyang gobnyan lalui, adalah ianya Abu Bakar itu menaruh akan batu di dalam mulutnya. Peue geujak peuduek neubeutai lam babah, supaya menegahkan ia dengannya batu daripada berkata-kata. Pakon geujak peuduek neubeutai dalam babah, ngat dicegah dengan batée daripada berbicara. Nah, hai teuka na neubeutai lam babah, tabeudôh tanyoe, watée tateubiet tacok putra putri u saboh ubé paih babah takaboh meudalam. Ataupun tacok boh pineung geutanyoe saboh taculok lam babah. Mangka hana tateumé peugah haba. Meurijeueng-rijeueng ie babah. Nah, teumayang lé ureuëng tatupôk saôt tan. Nah, menyiksa diri. Nah, supaya watée ka teubiasa lagée nyan, hai taculok neubeutai lam babah, ka jeuet tapeugah haba. Óh lheueh nyan meunyoe teukeudi teuôt, maté teuh. Nah, leubeh mangat tajaga neubeutai lam babah bék teuôt daripada tajaga lidah. Nah, kok roh meupeugah ata hana peureulée. Watée hana neubatée lam babah nyan paki, taingat lé geutanyoe. Baroe hana kupeugah apa, kareuna neubatée lam babah, seulamat lôn. Ha, nyoe uroe nyoe hana neubatée lam babah, meutapeugah nyang kon-kon. Ha, man ék payah tapeugah, nyang leubeh gét kan bék tapeugah. Watée ka seuring-seuring geutanyoe tatheun babah, tatheun lidah, akhirnya lé geutanyoe hanya berbicara nyang peureulée-peureulée mantong. Lé Abu Bakar neupeubuet lagée nyan supaya ngat teucegah lidah beliau daripada berkata-kata yang tidak perlu, dan adalah mengisyaratkan kepada lidahnya itu, dan berkata ianya Abu Bakar, "Inilah yang mendatangkan akan daku beberapa kejahatan." Nah, wa yaqulu hadza auradanil mawarid. Mengisyarah ianya Abu Bakar kepada lisannya, tanyong lé ureuëng, "Pakon nak kamoe meubatée droeneuh Abu Bakar? Peue maksud droeneuh neuculok aneuk batée lam babah?" Neupeugah lé Abu Bakar. Neusuet aneuk batée, neupeugah atra haba siat, "Lôn culok aneuk batée lam babah supaya lôn bék le that peue lôn peugah. Binasa lôn nyoe keuh gara-gara lidah nyoe." Nyan meunan. Man ék na Abu Bakar geupeugah haba ata hana peureulée, padahai lakab gobnyan Abu Bakar Siddiq. Artinya, dum Abu Bakar nyang ka neujamin beutôi oleh Rasulullah, mantong neulakukan hal nyang dubnan, puna nih, dubnan buet nyang neupeubuet supaya leubeh teujaga. Peue kheueh lom geutanyoe nyang memang hana jaminan sapeue. Ya, meunan. Sabda dan kata Saidina Abdullah bin Mas'ud, neupeugah lé Saidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, teusambong daripada haba Abu Bakar. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, dan juga ada yang berbicara tentang masalah keselamatan lisan yang pernah disampaikan oleh Saidina Abdullah bin Mas'ud, "Wallahu alladzi la ilaha illa huwa, ma min syai'in ahwaju ila tulis sijni minal lisani." Artinya, neupeugah lé Ibnu Mas'ud bak saboh uroe, na ureuëng teumanyong bak gobnyan, peue neujaweueb teuntang masalah keujahatan lisan. "Demi Allah," kata beliau, "yang tiada Tuhan kecuali hanya Allah. Tiada daripada sesuatu yang sangat berkehendak kepada melanjutkan akan membicarakan akan dia itu kecuali lidah." Kheun Ibnu Mas'ud, nyang ka tangieng keujadian dalam donya nyoe, demi Allah geupeugah, hana nyang sering tamong ureuëng lam peunjara, tok nyang peutamong ureuëng lam peunjara adalah lidah. Nah, gara-gara lidah trok ureuëng lam peunjara tu. Nah, teukeudi lagée lawét nyoe, ureuëng peugah nyoe, ureuëng peugah jih bak api. Peugah ata hana peureulée, ka roh peusuna gob, dudoe ka idrop, ka lop lam peunjara. Kan hana ureuëng tamong peunjara gara-gara gak tuh nyak bina jalan ke. Nah, gara-gara geurudah i babah bina jalan nyan hana idrop. Nah, tapi bak gara-gara peugah nyan bak phon peugah-peugah, peugah-peugah, dudoe lé peugah peubuet. Nah, phon ilée gara-gara peugah, peugah deungoe lé ureuëng laén, deungoe lé ureuëng laén lé, peugah ureuëng laén lom, ureuëng laén lé, peugah ureuëng laén lom, dudoe ka ramé-ramé ureuëng peugah jih teuh. Nyan teumpat dalam salah nyan meusaboh gampông idrop. Bak gara-gara hôi ureuëng, keunoe pulan, keunoe pulen. Neupeugah lé Ibnu Mas'ud, "Wallah, demi Allah, nyang hana Tuhan kecuali Allah, hana nyang leubeh ahwaj ila tulis sijni, tidak ada, tiada daripada sesuatu yang sangat berkehendak kepada melanjutkan akan memenjarakan akan dia itu daripada lidahnya." Nah, nyang tukang hue ureuëng dalam peunjara, artinya, tertarik, meuikat, meudaleh, terhalau, manusia dalam dunia nyoe kepada hal-hal yang membinasakan. Nyan sijinoe nyan gambaran baik penjara yang sebenarnya ataupun yang bermakna bak makna penjara. Hai peue, ka icekal lah meunyoe bahasa uroe nyoe, dia peugah bai, drop hana, tapi ka ipeugah peraturan watèe suboh. Droen hana peugah sapeue lé, nyoe nyang teukeudi meunyoe neupeugah kutimbak. Nyoe nyang teukeudi neupeugah nyoe, neupeugah jih kudrop. Kudrop hana. Keu lheueh buet, ka payah iem. Nah, meuilanya cit. Soe tukang peulaku manusia sampai lagèe nyan teraniaya, geupeulaku droe keudroe geuh. Pakon roh meunan peulaku? Karena hana terjaga lidah lagèe nyan. Bermula kebinasaan lidah itu yaitu ada 20 macam antara lain. Peugah lé Imam Al-Ghazali, lé neupareksa lé Imam Ghazali dengan segala macam pemeriksaan. Neukalon sagoe nyoe, neukalon sagoe jih, neupareksa keunoe, neupareksa keudeh, neubaca ayat nyoe, neubaca hadis jih. Neukalon puna nih, neukalon serta neubaca dan neudeungoe haba-haba ureueng awai-awai daripada Imam Al-Ghazali yang sering terjadi binasa gara-gara lidah, sering kejadian bak 20 boh teumpat. Na 20 macam, na 20 macam hal, na 20 boh teumpat nyang ata nyan gara-gara lidah jeuet keu binasa. Ijai. Leubeh jai binasa gara-gara lidah dibandingkan dengan anggota laén. Nyang binasa gara-gara jaroe, binasa gara-gara mata, binasa gara-gara punyueng, binasa gara-gara gaki. Tapi yang sering terjadi kebinasaan karena lidah, karena babah. Awwalu al-kalamu bila ya'nika. Yang pertama, kebinasaan yang pertama adalah berkata-kata di dalam barang yang tiada memberi faedah di dalam negeri akhirat. Nyoe nyang phôn. Lidah pangkai paling rayeuk nyang neujok lé Allah. Lidah seulama mantong iduek bak tuboh manusia nyang meunyawa, nyan jih galak di seumutah. Peureuséh lagée aneuëk miet ban jeuet peugah haba, gét that le peue ipeugah. Nah, peue galak, peue dai peugah, ipeugah keudroe ladôm roh dai peugah, dai peugah-peugah laju keudroe. A, e, a, e. Tapi jih peugah teumpeue. Keu geutanyoe nyang ka rayeuk, nyang ka beurakal, geutanyoe nyang ka dewasa, nyang ka geutaklifkan huköm lé Allah, geuyue jaga lidah nyan, geuyue jaga lisan supaya bék teujadi keumudaratan, teujadi keubinasaan bagi pribadi geutanyoe nyang po lidah dunia dan akhirat. Biasa, neupeugah lé Imam Ghazali, biasa terjadi kehancuran, kebinasaan manusia itu di saat orang itu berbicara ma la ya'nih, peugah ata nyang hana peureulée. Bermula kebinasaan yang pertama itu, yaitu berkata-kata di dalam barang yang tiada memberi faedah. Pat hana faedah, hana faedah keu uroe kiamat. Nyan ata nyang hana manfaat keu uroe kiamat han geubi peugah. Adak pih na haba ureuëng tuha jameun. Su hana payah bloe, igoe hana payah galak. Ha, su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Peue hék nibak tapeugah. Tinggai tatarek nafah, tagrak lidah, teubiet ju su. Hana imeukat, ata hana payah bloe ata nyan. Pri geubri lé Allah Taala. Ha, dari manyak ata tapeugah haba nyoe uroe nyoe, na umu teuka 50 thon leupah. Hana likit-likit ka that lom. Ha, hana putôh-putôh pita lom. Nyan ban nikmat ngon rahmat Allah. Ha, kan gohlom na ureueng lam donya nyoe. Ha, geujak servis lidah. Ha, teuka trép-trép ka hana kupeugah haba lé, ka payah lé keu dia bengke, jak peuduek, jak uem keureutah jani balek. Adakala puna ni ka jak keu dia bengke nyan, jak pupah nyan, jak mita gunci pupah, jak pupah mareh. Ha, ya dah nyan. Memang ata nyan siat neujok lé Allah Taala. Geuyue pakai bak ata nyang na manfaat, manfaat keu agama. Ngat na manfaat donya dan akhirat. Biasa geutanyoe reuloh ibadat. Ha, nyoe memang hana meudaleh ngon gob. Hana meudaleh ngon ureueng laén, ma ureueng peugah, peugah, peugah keudroe. Lagèe ureueng peugöt akrobat. Ha, nyoe kon tapeugah kawak peugah akrobat, peugah, peugah nyang kai peungeuh ureueng meusaboh gampông. Ha, ijak imè keuleumbu itam, na boh ikudu, inang bak lapangan, ihôi ureueng, beudôh ureueng, keubah aneuk-aneuk, keubah bu-bu di lam langong. Jak nonton sirkus. Ka yok-yok keuleumbu. Dudoe na bak u ipeugah jeuet keu uleue. Pajan jeuet keu uleue bak u. Uleue han jeuet keu bak u, bak u han jeuet keu uleue. Teuma ureueng bak geupreh mangat bak ipeugah meudeungoe teuh. Seumbahyang tan meuteumé Quran tan beuet óh lheueh nyan gadoh preh, pajan jeuet uleue keu bak u, pajan jeuet bak u keu uleue. Ka meugreb. Kai peugah nyoe hana jadeh lé jeuet keu uleue ka meugreb. Beudôh ureueng sira geuwoe nyan sampoe singoh geumupat. Nah, ka beungèh geuh keu awak meukat ubat nyan. Peugah nyang ka reuloh droe-droe geuh. Ha, ka geumupat, ka geufitnah, ka pulan, ka puléh, cim peungeut geutanyoe, ka meunoe, ka meudeh. Ha, ateueh nama ata nyang hana manfaat keu uroe kiamat, hana geupeugah. Ketahui olehmu, hai manusia, putra nyang peureulèe tateupeue, bahwa apabila engkau berkata-kata akan sesuatu yang sia-sia, nyang peureulèe geutanyoe ingat, nyang peureulèe geutanyoe teupeue, apabila lé geutanyoe ka tapeugah nyang ata tapeugah nyan hana manfaat, apabila engkau berucap, engkau berkata-kata akan sesuatu yang tiada berfaedah, pat hana faedah, di donya hana faedah, bahkan keu uroe kiamat hana maslahat, yang tiada memberi manfaat di dalam negeri akhirat. Hai manusia, beutatem ingat lé gata, beurangkapeue mantong nyang gata peugah nyang hana manfaat keu uroe kiamat gata, maka sesungguhnya telah engkau sia-siakan akan waktumu. Nyang paleng brat that-that rugoe geutanyoe ka taboh watèe. Tapakèk lidah bak ata hana peureulèe, nyan nyang peurtama paré su hana faedah, nyang keudua ka taboh hana tapakèk, hana tapeuguna, nyang paleng beurharga nyang neubri lé Allah. Toh nyang paleng beurharga nyang neujok lé Allah adalah waktu. Watèe. Makanya neupeugah lé ureueng nyang sangat memahami dengan makna, dengan faedah watèe. Meunyoe na lam donya nyoe, hai manusia, ureueng nyang tem meuseudeukah watèe keupada gata, nyan beutateupeue lé gata, ureueng tem bi watèe keu gata, nyan gobnyan ureueng nyan ka geumeuseudeukah keu gata leubeh meuhai daripada asoe donya. Peugah tanyong bak ureueng, "Hai lôn kujak bak droe lé siat beuh." "Oh jeuet," geupeugah. "Inan hat neujak, nyoe ka lôn jak, poh padub trok." Ha, tatelepon meusé inoe hat, tabri thèe meusé inoe hat ataupun siat-siat treuk. Poh 8, poh 9 tapeugah. Ha, ataupun tapeuék amanah. Hai, neujak peugah sahabat Teungku Fulan keuh, neuci tanyong na watèe keu siat, lôn keuneuk jak bak gobnyan siat peureulèe. Hai, jak ureueng jak tanyong. Hai Teungku, na ureueng keuneuk jak bak droeneuh, geutanyong na watèe siat. Ha, gobnyan peureulèe ngon droeneuh siat, geujaweueb lé ureueng nyan, pajan geujak. Meunyoe bahasa tanyoe, ha, siat treuk geupeugah geujak. Poh padub kira-kira trok geuh? Poh 10 ataupun poh 11 ka trok geuh, sabab jiôh geujak. Ha, gèt neupeugah na watèe lôn preh. Padum jeuem nyan. Jadi jeuem poh 9 gobnyan di ureueng nyang preh nyoe hana geujak saho, geutanyoe ka keuneuk jak. Ha, ka tapeudeb honda, meusé tapeudeb moto, ka tacok beukai, ka tajak aju bacut-bacut. Nyang geuneuk peugah, ureuëng preh nyoe. Nyoe ureuëng preh. Ureuëng nyang geupreh tanyoe, tanyoe dang trok. Ka poh 10, ka 1 jeuem. Poh 11, ka 2 jeuem. Poh 12 barô trok tanyoe, 3 jeuem. 3 jeuem geupreh geutanyoe hana geujak saho, geuduek inan. Tanyong lé ureuëng hana jak saho, teungoh geupreh jamé siat. Na jamé keuneuk jak keunoe. Jamé pane, hom geupeugah geujak dari Pulan. Poh padub man ék trok geuh, nyoe trok geuh eunteuk keudang keunoe geupeugah daerah poh 12. Nah, jadi, hai peue jadi ka lôn preh gobnyan siat. Karena geupeugah keuneuk jak keunoe. 3 jeuem watée, meunyoe tanyoe inoe Jeunieb, 3 jeuem nyan trok tajak u Banda Aceh. Meunyoe tanyoe kana teuh, meunyoe teukeudi tanyoe tajak, meunyoe teukeudi tanyoe Banda Aceh, nyan 3 jeuem nyan ka lheueh taék peusawat, tajak u Malaya, ka lheueh trok u Malaya, ka lheueh tabloe putra nan ni, Nini Caluk ideh Malaya, taék peusawat lom ka trok tawoe keunoe, ka trok tawoe Banda Aceh lom. Meunyoe tajak u Jakarta, ka lheueh tajak, ka lheueh tawoe 3 jeuem nyan. Meunyoe teukeudi tajak hana tadong-dong, tajak di sinoe ipo peusawat keudeh u Jakarta, trok u Jakarta tabalek lom. Karena tiket tanyoe PP, lam minét nyan tabalek lom. Trok jak, trok woe. Ék na jiôh ka tajak. Nyan ngon peusawat. Meunyoe ureuëng keureuja, ha, ureuëng keureuja, meuyum jih ngon watée, ya. Nanti tanyoe ureuëng gampông, ha? Tanyoe ureuëng gampông, peue teuma nyang buet tatawök, wéh nyang peue, tau ureuëng tatawök, nah, hana lagu 57, hana lagu 70 ribée. Tapi kok brat peureulée tanyoe watée nyan. Adak beudub nan, nyoe tapeugah awak nyang memang ka ipeuguna watée nyan keu mita raseuki. Meunyoe ureuëng peusapat muh, nyan 3 jeuem nyan dub na i rumpok muh. Meunyoe awak keureuja bak bank, 3 jeuem nyan padum reutôh juta kali jileung péng, walaupun péng gob. Makanya geupeugah, kalau ada manusia, andai kata ada orang yang dalam dunia ini mau memberikan kepadamu waktunya, maka ketahui olehmu, dia telah memberikan kepadamu separuh nyawanya. Nyawa nyang geujok u geutanyoe. Nyang kajak han geubi brok-brok akai teuh geuyue boh yum gob. Ka geupreh geutanyoe, hana geuéh nyang bak geupreh geutanyoe. Tabeudôh tanyoe tapeugah, tatelepon keudeh u Pulan meuteue, tapeugah bak ureuëng nyan, "Hai lôn keuneuk jak bak droeneuh, hai abeuh jeuet," geukheun. "Ina hat neujak." "Ha, nyoe ka lôn jak." "Ha, ho na neujak?" Droeneuh geujaweueb lé ureuëng nyang teurimong telepon nyoe. "Hai, kareuna droeneuh jak keunoe, hana lôn jak saho." "Ha, mang beutôi hana neujak saho?" "Adak pih na reuncana lôn jak nyoe, hana jadeh lôn jak lé, lôn preh droeneuh." Geutem beuh keupeuntengan pribadi, geubi nyang paleng peunteng nyan keu geutanyoe. Kiban bék taboh yum. Ha, leubeh-leubeh ma teuh. Mak teuh nyang mantong na, yah teuh mantong na. Ureuëng nyang mantong na sajan geutanyoe. Nyan teupreh geutanyoe, peue na geuteuho jak laén, nyan dum ho geuneuk jak. Kok le peue geuneuk peubuet. Tapi, itulah orang yang menghargai orang lain. Ha, meunyoe na ureuëng lam donya nyoe, iboh watée teungoh, iboh watée peureulée droe, ibi watée keu geutanyoe, nyan beutateupeue lé geutanyoe, ureuëng nyan ka geujok nyawöng keu geutanyoe siat. Nyan padahai geutanyoe watée nyan kan jeuet geupakée nyang leubeh manfaat keu droe geuh. Geujak mita raseuki-raseuki keu droe geuh. Meunyoe ureuëng jak u laôt 3 jeuem nyan, ék na ka trok jak. Geuteubiet inan meunasah blang geujak u laôt, lam masa 3 jeuem bak geupreh tanyoe. Óh lheueh nyan trok tanyoe pih gohlom-gohlom teuntée. Óh lheueh nyan geuduek lam geupeungon geutanyoe, kadang trok sikhau uroe abéh watée. Nyan meunyoe geujak u laôt, gobnyan ka roh eungkôt nyan na roh. Tapi hana teukeujak saho. Nah, maka hargailah kebaikan nyang geubri lé ureuëng, nyang ureuëng nyan geujok kebaikan, kana that droe cit, tetapi karena geuikuti, geujalani perintah Allah, perintah Allah, perintah Nabi. Ya, tanyoe geuyue ingat kata nyan. Nah, bèk tapeugah tanyoe pané na hana jeulaih. Nah, kok kriet geuh nyan, sapeue hana geubri geutanyoe. Peue hana geubri geutanyoe. Lagèe teungku imum gampông. Keuchik lam gampông, hék dèh lam gampông, tuha peuet, tuha lapan. Ha, tapeugah rapat i rumoh tanyoe, tapeugah tanyoe, tapeukawen aneuk miet teuh. Dari Maghrib geujak duek rumoh tanyoe geujak musyawarah, hai nyang na tabi kueh tupé sikrek. Ha? Ya teuh tabeurah, hai meunurot na droe teuh, gak nyan ureuëng nyang hana geupeugah sapeue. Nyoe nyang tanyoe peugah kon rasa, kon khanduri tanyoe hana göt. Tapi tayue boh yum watèe gob. Ha, keudroe tapeugah tanyoe, na ureuëng takot lam dunia hana ka undang, di hai sujih hana ka undang. Ha, kuya undang, jak droe itu, mutaka tai meh. Nyan geubeuh watèe geujak bak tanyoe, meunyoe teukeudi geujak mita dubna geurumpok, masalah ngon na ngon hana nyan urusan gata, urusan gata ngon Allah. Nyang taneuk peugah, geubeuh watèe gobnyan geujak peungon geutanyoe, hana yum. Hana göt si akai ureuëng nyan bak geutanyoe. Kiban si nyang göt nyan. Nah, nyan geuyue boh nilai beubeutôi. Nah, hai tabayeue geutanyoe nyang watèe gob nyan. Nah, tapi geubri keu geutanyoe. Nah, makanya taulang sigoe treuk, kalau seandainya ada orang di dalam dunia ini mau memberikan waktunya kepadamu, lebih-lebih untuk bermusyawarat, kamu bermusyawarat dengan kebaikanmu, tapeudeuh tanyoe tajak bak gobnyan, tajak musyawarah ngon gobnyan, kon untuk gobnyan tamusyawarah, keu göt droe teuh. Untuk peureulèe droe teuh, tajak tanyong peundapat bak gobnyan, geubri watèe keu geutanyoe. Maka, beutateupeue lé geutanyoe ureuëng nyan ka geubri keu geutanyoe leubeh meuhai bak intan, leubeh meuhai bak berlian. Karena nyang gobnyan bi nyang paleng berharga dalam udeb geutanyoe manusia, yaitu watèe. Sesungguhnya, na peugah. Peue sesungguhnya? Kebiasaan terjadi binasa manusia dalam dunia nyoe. Roh dijak pakék lidah bak ata hana peureulèe keu donya dan keu akhirat. Beutateupeue lé gata, hai manusia, apabila gata tapeugah-peugah akan sesuatu yang sia-sia, yang tiada memberi manfaat di dalam negeri akhirat, maka sesungguhnya engkau telah menyia-nyiakan akan waktumu. Geubri watèe lé Allah Taala geuyue ingat keu peurjalanan akhirat, tapi ka tajak cok tanyoe watèe nyan, tajak pakék lidah, kon tabeuet Quran, kon tameuseulaweuet, tapi tajak peugah brôk-brôk putôh keudroe teuh. Dan engkau datangkan dengan dia akan beberapa hisab nanti pada hari kiamat. Geupeuingat geutanyoe, nyan peue nyang tapeugah lam donya nyoe, nyan mandum geutuléh lé malaikat. Maken le peue tapeugah, maken le peutanyaan singoh uroe kiamat. Nyoe ilôn kuduek ngon droeneuh, droeneuh duek ngon lôn beungoh nyoe. Dari jeuem poh 6 nyoe. Ha, poh 6 phon, nyoe ka poh 7. Ha, poh 6 phon taduek, tabaca kitab nyoe, tapeugah ata nyoe, sijeuem ka. Idroe neuboh watèe nyan. Takheun jeuet taboh watèe, ataupun tapeuguna watèe. Neuduek neusimak. Ilôn lôn duek ikeue droe lôn peugah ata nyoe. Nyoe peue nyang lôn peugah dari phon sampoe minét nyoe, mandum geutuléh lé malaikat. Pakon geutuléh lé malaikat? Peue peunteng that lagèe tanyoe peugah? Peunteng hana peunteng, malaikat tugaih neutuléh. Pakon geutuléh lé malaikat? Karena tanyoe ka tapakék nikmat nyang geujok lé Allah. Toh nikmat nyang geujok lé Allah? Nafah. Ha, tatarek nafah nyan, tarek peulheueh, tarek peulheueh nyan rahmat Allah. Watèe tanyoe tapeugah haba, iteubiet nafah rot babah. Tatarek rot idong, iteubiet rot babah. Keuheundak Allah Taala meugerak lidah, iteubiet suara. Apapun yang kita bicarakan, nyan mandum geucatat lé malaikat. Tanyoe tukang baca, malaikat tukang catat. Putra nyang ka tapeugah dum bunoe kon, putra nyang ka neudeungoe dum bunoe kon, nyan mandua geutanyoe na dalam catatan malaikat Mungkar Nangkir. Na dalam catatan malaikat Raqib dan Atid. Bèk tapike silap neuh. Malaikat Raqib Atid neutuléh mandum. Teukeudi ka lheueh neutuléh lé malaikat Raqib Atid, ata nyan mandum neukopi lé malaikat Mungkar Nakir deuh singoh di alam barzakh. Nah, maka geupeuingat geutanyoe. Apabila geutanyoe ka tapeugah ata nyang hana peureulèe, mi ata peureulèe tapeugah ka jeuet lah, jeuet keu amai teuh singoh uroe kiamat. Ha, taduek geutanyoe dalam meuseujid, taduek lam rumoh, tacok Quran tabeuet. Na tabeuet, na sijeuem, na tameuseulaweuet, na sijeuem. Nyan man sijeuem geutuléh lé malaikat. Seulaweuet peue tabaca, geutuléh, taulang lom geutuléh lom, ata tasai geutuléh. Mah hana bosan keu malaikat, han bosan kareuna nyan geuyue lé Allah. Maka taingat, bèk roh tapeugah ata nyang hana peureulèe, leubeh-leubeh nyoe buleuen Ramadhan. Nah, meunyoe tapeugah adak jeuet tapeugah nyang hana manfaat, tameuratéb-meuratéb keudroe teuh. Tameuseulaweuet-seulaweuet keudroe teuh, tabaca-baca istighfar keudroe teuh. Oh, hai tapeubuet sapeue, hai tabaca sapeue, teungoh teuh, di mantong. Ha, tabeudôh tajak-jak, tajak keunoe, tajak keudeh, ta-eu nyoe, ta-eu jih. Ha, hék teuh nyang na, teunaga tapakèk, rahmat geubri lé Allah, ka tapakèk lé tanyoe bak ata hana peureulèe. Ha, mai lôn kujak safari suboh, nak sehat. Ha, jak aju bèk jak gob. Teungoh jak bak awai lom, mé tuco-tuco. Nah, nak bagah rayeuk. Kon-kon buet, tacok ija dari limbot, tacruep ngon rumoh kon. Jadi, ata nyang ka geutanyoe peugah-peugah, nyang ka geutanyoe peubuet-peubuet inoe dalam donya. Nyang peurtama ka tapakèk nikmat Allah, óh lheueh nyan watèe nyang geujok lé Allah Taala geuyue ibadat. Hana taibadat lé geutanyoe. Meunyoe roh tapeubuet ata hana peureulèe, hai syara meutuwah nyan ka meuteuntèe singoh uroe kiamat geutanyoe brat geuhisab lé Allah. Nah, singoh uroe kiamat pasti panyang that peurtanyaan. Nah, tapeugah haba tanyoe sijeuem, man sijeuem hana faedah. Nyan singoh uroe kiamat geutanyong. Jeuem pulan, poh pulen, peue ka duek pulan, peue ka peugah. Ingat lé geutanyoe, pane na kupeugah sapeue. Geubuka aju kasét lé malaikat. Peugah lé Allah Taala jih peugah hana peugah sapeue, cit udeb kasét ya. Nah, nyan deuh juara na. Insya Allah Taala uroe kiamat hana payah pasoe kasét lé. Nah, cit buta that peue peugah tu. Nah, tangieng nyang tanonton lé geutanyoe, ureueng laén hai rumpok nonton lé geutanyoe. Geutanyoe meunyeusal droe keudroe teuh. Ya Allah, ya Rabbi, pakon geutanyoe ka roh taboh-boh watèe nyan baru teuingat. Dan jikalau engkau gantikan akan perkataan yang sia-sia, inoe geupeubandeng treuk, boh ka hai syara meutuwah keu Imam Ghazali. Nyan ka tapeugah ata hana peureulèe, meujeuem-jeuem taduek tapeugah ata hana peureulèe. Ci peubandeng siat geupeugah. Teukeudi tacok ata nyang ka tapeugah nyan nyang hana peureulèe taci gantoe siat. Kalau seandainya engkau menggantikan akan perkataan yang sia-sia itu dengan berzikir kepada Allah. Nyan taduek i rumoh, tapeugah nyoe, tapeugah jih, taduek, tanonton TV meujeuem-jeuem. Ha, óh lheueh nyan taduek lé geutanyoe tanonton HP meujeuem-jeuem. Faedah tan, sapeue hana faedah. Lalé hana meupuet capéng habéh, pakèt habéh, tanyoe keuweuh. Neupeugah treuk, inoe ci bèk meunan sigoe. Ci cok HP biasa tamat HP tanyoe sijeuem, 2 jeuem. Nyang 2 jeuem nyan peue teuma na manfaat bak 2 jeuem tanyoe mat HP. Hai na ureueng óh watèe geumat HP na manfaat. Soe ureueng nyang mat HP na manfaat, geupakèk HP nyan nigak nyan bak ata nyang gèt-gèt. Nah, geupeugah haba ngon saudara, geupeugah masalah. Karena nyan alat komunikasi nyang mudah uroe nyoe, nikmat Allah Taala. Nyan hana hi, ata nyang na faedah. Nyoe HP bak geutanyoe. Nah, tanyoe watèe na HP bak jaroe, takalon-nonton filem Upin Ipin jaroe, hana jrat-jrat, hana glak-glak. Nah, tahieng dari nan sidroe, tahieng. Inoe geupeugah, ci cok watèe siat, kalau seandainya engkau menggunakan masa yang engkau habiskan bak ata nyang hana faedah, taci pakèk siat ata nyan bak ata nyang na faedah, renungkan. Paleng kureueng lheueh tacok HP takubah, taneuk beuet Quran han ék tabeuet, taneuk meuseulaweuet han ék tameuseulaweuet, taneuk meuratéb han ék tameuratéb. Man putra sikeubuet ilong apreh Teungku Mat, ka duek mantong jeuet cit geupeugah. Renungkan perjalananmu. Padub ka geubri umu tanyoe lé Allah. Nyan bak taduek hana tamat sapeue nyan tacipet mata, tacét-cét, tatunyum-tunyum, takulom-kulom deungon peurasaan. Dubnoe umu ka geubri lé Allah, padum boh seumayang nyang tinggai. Dubnoe umu lôn ka geubri lé Allah Taala, meunyoe teukeudi lôn woe bak Allah Taala, putra na beukai lôn, putra na pangkai. Tarenungkan ata nyan mantong nyan ka lheueh that faedah. Artinya geutanyoe tatafakur. Nyan paleng kureueng. Dudoe geupeugah lé Imam Ghazali, kalau seandainya engkau tinggalkan berbicara yang tidak berfaedah, jak peugadôh watée, jak pakék watée bak ata nyang hana manfaat keu uroe kiamat. Inoe cok watée sijeuem nyan tiduek siat bak teumpat biasa neuduek, bak watée nyang biasa neupeuhabéh, inoe bék neupakék keu ata biasa nyan geupeugah. Cicok bak musabah, biasa tanyoe tameuduek-duek, tameurumpok ngon ureuëng, tapeugah haba lagha, tapeugah haba khét, jak peugah haba jameun, peugah haba peulandok, ha? Peulandok droe meuruwa-meuruwa ka peulandok, ata hana faedah nyan. Tacok watée taci meuratéb sijeuem. Sijeuem tameuratéb padum reutôh ribée goe na ratéb tanyoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana tapiôh-piôh, ha. Sijeuem. Jai that. Ataupun tameuseulaweuet keudroe lam sijeuem nyan. Bék tajak saho, bék tapeugah nyoe, bék tapeugah jih. Geulantoe tapeugah nyoe, tapeugah jih, ci meuseulaweuet siat. Pakék lidah bak ata geuyue lé Allah. Ataupun tabaca istighfar. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Ha, keu tagantoe ata nyang tapakék bak ata hana peureulée beureukat. Kalau seandainya engkau gantikan perkataan yang hana peureulée tadi dengan peue tagantoe, dengan berzikir kepada Allah, ataupun dengan membaca Quran, cok Quran tabeuet beusijeuem, ataupun dengan mengucap tasbih, ataupun dengan mengucap istighfar. Ha, baca subhanallah, baca astaghfirullah, ataupun dengan membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataupun engkau diam sahaja. Quran han tabeuet di tanyoe, hai tabeuet, oh lé nyan tameuseulaweuet ni hai. Duek mantong geupeugah, bék kapeugah sapeue. Taduek tok, han kacok ija limbot, kapeudek di angén kaya éh keudeh. Bék peugah ata hana peureulée. Bék gadoh nonton ata hana faedah, nyan nyang keuneuk peugah bak geutanyoe. Nyan, meunyoe tatem peubuet lagée nyan pakriban. Niscaya engkau dapat dengan demikian itu akan beberapa pahala di dalam negeri akhirat. Hana rugoe teuh. Pasti na laba teuh. Di donya seulamat karena hana meutamah rugoe tabôh watée tapeugah nyang hana peureulée, dan óh watée tanyoe taiem, iem tanyoe hana tapeugah ata nyang hana peureulée. Berarti ka tapakék watée untuk hana peuguna bak ata hana peureulée. Geubri pahala lé Allah. Ha, taduek tok. Ha, taduek tok, taiduek, taduek keudroe tahan tatem peugah sapeue. Hana tapeubuet desya deungon lidah, hana tapeubuet desya baten. Laén teuh tanyoe meunoe, taiem babah hana tapeugah, nyan até teuh habéh gampông ka habéh taupat ureuëng. Ha, taingat brok gob, taingat brok po nyoe, taingat brok po jéh, taingat ureuëng nyoe, taingat ureuëng jéh, lam até teuh. Oh, nyan kon cit. Nyoe hana lagée nyan. Pasti engkau akan mendapati pahala di dalam negeri akhir, dan engkau akan mendapati beberapa derajat yang tinggi kepada Allah Taala. Di dalam dunia tanyoe na pangkat, na martabat, na keumuliaan geubri lé Allah. Singoh uroe kiamat, Allah Taala pasti keu geutanyoe geubri syurga. Ha, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Ha, keu peulengkap daripada nyang neupeugah nyan. Bak saboh watée Rasulullah na neupeugah, "Min husnil islamil mar'i," di antara tanda-tanda Islam itu sudah mulai baik kepada seseorang, manusia itu telah bisa meninggalkan hal-hal yang tidak penting bagi dirinya di dunia dan tidak ada manfaat kepadanya pada hari kiamat. Islam nyoe agama nyang jroh, agama nyang gét. Meunyoe tanyoe tapeugét Islam lagée göt, Meunyoe Islam iduek bak geutanyoe, nyan geutanyoe akan göt. Pat tatanda ureuëng nyang ipeugöt lé Islam? Pat tatanda ureuëng Islam, ureuëng nyang geumeugama deungon agama Allah? Agama nyan geupeutimang ngon göt. Watée tanyoe göt tapeutimang agama, agama nyoe pih jipeutimang geutanyoe deungon göt. Di antara meunyoe ka saling bertemu yang baik, pada Islam ada kebaikan, geutanyoe manusia tateurimong kebaikan nyang na dalam Islam. Dan lé geutanyoe juga berbuat kebaikan untuk leubeh terjaganya Islam. Di antara laén, nyang paleng nampak dalam kehidupan orang-orang yang telah baik dalam Islam, orang itu mampu meninggalkan perkara yang tak penting. Kesimpulan bagi ban, nyoe tanyoe taduek lam donya nyoe siat sapo dang-dang tawoe bak Allah. Ci ingat syara meutuwah dari baroe tatamong dalam bulan Ramadhan. Nyoe uroe nyoe tanyoe ka lhée tapuasa. Sabtu phon, nyoe uroe nyoe Senin ka lhée. Lé ureuëng nyang geupuasa baroe ka dua. Lé ureuëng nyang barô reuncana keuneuk puasa, gohlom siuroe. Ha, na ureuëng gohlom deuh hana buleuen nyan. Hana geureumpok teungeut sabe-sabe. Ha, dang inoe hana puasa lom, gohlom deuh hilal nyan. Ha, gohlom deuh hilal, pajan deuh hilal teuh, lheueh Syawal. Habéh Ramadhan. Ha, nyoe tanyoe nyang ka tapuasa ka lhée uroe. Dari malam Sabtu phon, bunoe malam Senin nyoe ka uroe, beuklam malam Senin nyoe ka uroe Senin. Ét na tapeubuet. Ramadhan keu geutanyoe nyoe dari 12 jeuem 24, 24, 48. 48, 52 jeuem sampai teuseupôt. Di antara jeuem nyang tanyoe lewati dalam Ramadhan, seberapa banyak kebaikan yang telah tanyoe kumpulkan selama dalam Ramadhan nyoe? Dah na po tajak peusingoh-peusingoh. Nyoe singoh keuneuk beuet Quran lhée laju, pat tacok. Nyoe hana kubeuet, kukaza ju. Padum juh ka neubeuet? Gohlom. Sigoe ka peuet juh, sigoe ka limong juh. Tanyoe gohlom. Tanyoe ngon pajan neubeuet? Lôn bak 10 untuk kubeuet 10 juh sigoe beuet. Nyan hana kujak saho ju dari Maghrib sampai lheueh Maghrib lom hana kujak saho. Nyan ka tapeungeut keudroe-keudroe. Paleng kureueng ka han tabeuet siuroe sijuh, siuroe siôn han jeuet. Na tanyoe tamat Quran. Lam buleuen Ramadhan nyoe, seulama buleuen Ramadhan nyoe, padum goe na tamat Quran? Seulama dalam buleuen Ramadhan tabuka Quran, padum ôn na talop Al-Quran dalam keuadaan tabaca, takalon ayat-ayat Al-Quran? Ha, nyan geukheun ka tanyoe peuguna ata nyang gét. Berarti Islam nyoe ka bermakna kepada geutanyoe. Meunyoe teukeudi Islam si ata gét, bak geutanyoe hai tem gét, sapeue hana galak di tanyoe nyang na lam Islam. Nyan rugoe. Rugoe taudeb, rugoe tamati, rugoe geutanyoe geukeubah lam donya nyoe lé Allah Taala, keu agama tamanfaat, keu droe teutam faedah. Keu donya pih tan sempurna. Meunyoe teukeudi hana manfaat keu akhirat, na manfaat keu donya, miseu lagée Cina, lagée awak kafé. Iya keu akhirat hana sempurna. Tapi lam donya na dumpeue. Moto ina, rumoh ina, péng ina, dumpeue ina. Uroe kiamat ka hana sempurna, ka geutan ka lheueh na ina lam donya. Nyoe tanyoe donya tan, akhirat han. Meunyoe keu ureuëng nyan, gét Cina gasien, buet até uroe tempé-tempé bhai tangen. Meunyoe ureuëng Islam geutempé bhai tangen, nyan lagée Islam. Nyoe na Cina seumah patong, buet até uroe tempé bhai tangen, peue hi Cina bangai. Hana sempurna lagi. Lheueh udeb lam donya deuk-deuk, troh teungoh uroe kiamat, nyan hana teulamah iman, jeuet ka nuraka. Nah, nyan na geukheun lé ureuëng tuha, gét Cina gasien. Ha, gét kafé capi. Ha, sapeue hana faedah. Maka neupeugah lé Rasulullah, di antara tanda kebaikan Islam bak seseorang, maka orang itu telah mampu meninggalkan perkara yang hana penting kepada dirinya, hana penting ke dunia, juga hana manfaat keu uroe kiamat. Meunyoe tanyoe tapeugah droe teuh ureuëng Islam, ci keubah ata hana peureulée. Ata hana peureulée keupat, lam donya tan peureulée, leubeh-leubeh uroe kiamat. Semoga na faedah, na manfaat. Wallahu a'lam.